Inniu be muid ag fólam faoi Luachmhéadú agus Dímheas. In sprec cacta atá ná, go mé muid abalta luachanna a riomh tar éis Luachmhéadú nó Dímheas. So dús beire, go dtí chéilíonn Luachmhéadú agus Dímheas. Okay, so Johnny muid get the bug de sign bhíniu an seo. Okay, so is an Luachmhéadú nuair a bhíonn méadú ar luach caineachta le himimeacht ama. So céilíonn sin ghfuil rud igen ag ardú, ghfuil an luach ag ardú de réir tréimhse ama. So mar hampla, prasanna títhe, de gra na hána gcónaí an amna titin siad, a brachan sé ar an margu, ach go minic éiríonn prasanna títhe de réir ama. So mar sreadig ar ceannaí tú teach beidir 9.95, agus tá tú gol an teach a dhéal inis, bheith luach a bhád níos airde ar an phrais. Okay? Rins bliantaí titin sé, ach de réir tréimhse ama de gra éiríonn siad níos airde. Is an Dímheas an mallart nuair atá an luach ag léadú, agus sampla maide sin na luach car. So de gra ma ceannaíonn tú car ar nua, bheith price ar leighon, agus có le is a tiomlann tú an car sin amach as an gariste, nó an aitre ceannaí tú é, titin price an car. Agus de réir ama titin luach an car a han blian. Mai galore? Bhfuil muid le seo hana chéan. Okay? Ag ggóthaics airgeis. Bhfuil muid le Luachmhéadú nuair a rimmuid ús olríthe. Mar is onan ús olríthe agus Luachmhéadú, agus tá muid a gol na céimna omlan mar an ggéirna, omlan céirna a úsid le Luachmhéadú ail. So ní rud omlan nua é seo, Dave. Okay? Tá muid just a chur ag ggóthaics na difriúla. So arcí muid ar couple of sampla agus an dóid a chur muid é bhaim. Arcí muid ar sampla de Dímheas ar dús. So, ceannaí car ar 8,000 punt. Agus bhí Dímheas 2 faoin gcéad ar luach an car in nach ceann den na gá bhliain. Cé dé luach an car in 9 gá bhliain. Ok, tá muid gol gá ar gá mó difriúil, cos le ús olríthe. So, tá mó héan tá muid gol é dhéanana céim ar céim, agus ibriú muid amach an luach atá ar an car ag Jerry a an bhliain atá a gceist. So, cé dul síos? Tá an Dímheas atá a gceist an seo na 2 faoin gcéad. Okay? So, céilíonn sin má tá Dímheas dú 2 faoin gcéad an, so íslíonn luach an car de 2 faoin gcéad, céilíonn sin nach bhfuil 8 faoin gcéad feice amach as an 1 faoin gcéad a bhí mar bun luachta. Okay? So tá muid a gol ibriú amach 8 faoin gcéad, agus tá agin mar dhéithúil gur an 8 faoin gcéad náid punca 8. So tá muid a gol an dóid seo a úsid le fáid an céad dan. So ag Jerry blian a chéan. Okay, so an céad blian. Okay. Íslíonn sé de réir 2 faoin gcéad, so le fáid a méid atá agin ag Jerry an céad blian, deanam muid 8,000 fa náid punca 8. Okay, agus is é an freigra na 7,000 agus 10 punt. Okay, so sin a méid atá agin ag Jerry an céad blian, an sin ag tús an darna blian, is é sin a méid atá agin, agus tá muid ag éislú seo a réis de réir 2 faoin gcéad, so a réis tá muid gol an méid seo 7 náid 4 náid, tá muid gol fáid 8 faoin gcéad sin náid punca 8, agus críicníí muid le 6,195.5. Na Jan Jarmuid faoi na pin an sin. Okay? So, bhí sin céim ar céim, so díslí muid é faoi 2 faoin gcéad sa céad bbliain, firmuid an luach sin, agus sin a hosí muid leis an san darna bbliain, agus rimmuid é aris, agus sin an prósés céimúil. So leis tá muid a gáil arc ar mó difriúil. Okay? Agus tá an mó seo a bhád níos ciste, agus tá sé omlan cosa leis an ceanna heism méid éh nar bhí muid ag deanna ús olríthe.
So mó dá ná an jarmid go bhfuil muidig fá 8 faoin géad an tam seo. Okay? Agus tá muidig Johnny é thar gabhlíon. So an formula bag a heis mé don ús already is an an heaglaat seo ús an sin. So Johnny tú 8,000 agus already an tú é faoi agus tá muidig islú so le ús already ha curtú leis so an tam seo it's just 9.8 agus tá muidig Johnny sin ra so tá muidig just go é Johnny ag gucht a dó. Agus Joey tú ma Johnny tú sin ar de arwan Joey tú an fragrat leithreach an aon cem amhain. So Renny and mó is far de chin. Okay, ní anna sé defar ma usan tú mó chin nó mó a dá. Níl den coidir bí acu níos deacra na ceanella ach tá sé suasit an cean atá tú níos compordí leis. Okay, so aki mé ar sampla de Luachmhéadú inis. Okay, so a rééis mar lu mé te seo cosala le ús alrithe. Okay, tú ardú ar céad an haar tréf se ama. So in san cean seo bí an Luachmhéadú 15 faoin géad ar stampa áirithe neu choitianta gach blian. Is é 120 pont luach an stampa faoi láthair. Cén luach go dtí an pont is gura a bheith ar an stampa ag an 3 bliana eile. Tá me sé gol an darna mó úsid a bhain den cean seo. Just le heispint cé có first as a tá seo le Johnny an aon cem a bhain. Okay, so ma tá Luachmhéadú de 15 faoin géad an. Céalaíonn sin ma tá 100 faoin géad agad mar an bon luach agus simíonn tú 15 faoin géad eile leis. Tá tú cuic na le 115. Oops, cum leis. 115 faoin géad. Okay, so tá tú ag réomh 115 faoin géad agus má tosaíonn tú le 120 pont sin an bon airgid. Níl a Johnny agad ach already fa 1 ponca 1 cuig mar son an sin in a dhéithúil. 115 faoin géad. Agus tá muidig Johnny sin ar fé 3 bliana, so tá muidig gáil é Johnny i gcucht a 3. Tá muidig gáil ar arháin úsid an seo i bríamach agus feimid an fragrat leithreach 1.83 pont. Agus sin é. Okay? Simply galore. Okay, bhil am arc ar sampla na sé tá gide bag níos casta. Okay? Nuair a harlíonn rudí difriúla mléanta difriúla. So, beidir an amna mar lu mé hana híon an amna le títhe heag leis an luach ardú bliana bhain agus titim in san 100 bliana eile. So, arci mar sampla sin. So, ceannaí teach ar 9,000 pont. Bhí Luachmhéadú 3 faoin géad ar luach an tí blian ina dhé sin. Okay, so in dhé bliana bhain bhí Luachmhéadú, so bhí méadú de 3 faoin géad ar an luach. An sin bhí léadú ar preis na títhe an blian dar gcionn. Agus bhí Dímheas 3 faoin géad ar luach an tí. Go dé luach an tí in dhé gabh blian. So, blian bhain bhí ardúin agus blian eile bhí titimon. Okay, so arcimid ar an dóil le sin. So, in san cá seo, ní féidir leat an mó a dá a úsid. Caithí tú úsid mó a chéan san cean seo. Okay? Because níl tá an céad dána gahrú, so caithí tú i bríamach an luach a han blian. So blian a chéan. Okay? Bhí Luachmhéadú de 3 faoin géad an, so tamsigh Johnny 9,000. Agus tá muid méadú é 3 faoin géad, so tá muid gáil already faoi 1 ponca 3 sa cás sin. Okay? Tá muid méadú de ar 3 faoin géad. Okay? Agus in dhé an céad blian, ma dhéanann tú sin ar de arháin, fein tú 9,700 pont. Agus Jan cin si go bhfuil céala sin, ma léonn tú siar an céist, an bhfuil méadú an bhfuil an luach níos airde ná mar hosí tú leis bhí. Han cod mór ach 3 faoin géad. Okay? An sin bliana dá, go dtí a harla? Well, bhí titim an. Okay? So bliana dá, bhí titim an. Agus an tam seo tamsigh táiseach le 9,700 pont.
agus má tá titim de trí faoin géad an, céalaíonn sin an tam seo go bhfuil tú ag already fe 9.9 seach mar tá tú ach feicil le nócha seach faoin géad má tá titim trí faoin géad an. Okay, so Dímheas trí faoin géad sin nócha seach faoin géad agus méadú de trí faoin géad sin géad is a trí faoin géad, just ar agla go bhfuil tú ábhar sacr caite formid sin. Okay, agus nuair alraíonn tú sin amach ar de arháin, féin tú 8,900,900 is a 9 déag. Okay? Má go leor. Okay, so in san ceann sin bhí gá rud difriúil le deannaí agad. Ach úsáideann tú na ceamanna céarna, okay? Dean cinnte go bhfuil go dtigann tú an dóid le úsáid déithe latha le fáid céadain mar sin an bailach is ciste agus féidir é dhéanaí ar an arháin go gasta. Okay? So le carmuid Jerry leis an ceacht argumuid siar ar an spric ceacht a bhí agin. A multi abalde luchanna a raibh tar éis Luachmhéadú nó Dímheas. Má tá tú ábhar sacr faoi seo go siar ar an fhí sean a réis agus arcar na samplaí, agus má tá tú go fáil ábhar sacr go deagol am ar Google Classroom agus is féidir am codí leh.